Asai. Hey boys. Bon dia. Mi a kou un tiki apel aki. Oyente bon dia. Burger uit un tiki hoor. Esaki ta beku. Awe dja saba mainta. Awe tin awa seru nami no? Om contento, kaya ta contento, mondi ta contento. Mi ta supone y spera ku tur hende ta contento paso tin bia den tur e alegria ku masha dia nos a keha ku ta seku ora ku awa yobe ku ta hende ta kuminsa reclama un bes. No, hombre, kila pero. Dios laga ku ta asina. Pa lanta ku smak si, paso tin bia awa seru dan di ta yuda ta strobe dan di. Sa foral ora bo ta biba den un kas ku dak di zim, no? Sa ku bo a eksperenshá ku ei? Bo tabata lanta den kas nèchi ku dak di panchi, no? No, no, no. Nos famia no ta famia ku ta tin kas nèchi. Nos ta lanta den kas dak, un parti di dak ta dak di pali maishi, un parti dje ta di zim. Dus mi a tende awa zona riba zim i mi a tende awa zona riba pali maishi tambe i ratu ratu lèk paden tambe. Bon, bon, bon tin awaseru berdad? Normal semper den juni na aki bo ta kuminsá awaseru aki i aya. Si. Ta temporada di yobida ainda, si ta ofisialmente den oktober ei no, oktober, november, pero kon ku bai bin ta awa no, awa ta awa. Awa ta awa. Esaki ta e promé awa di e aña aki? Ok. Bon, awe nos ta. Tio ta. Obrigado, tio. Mi ta puntra bo esaki ta e promé awa di aña ki tio ta ari. Santo, tio ari, dame ari kon wak mi. Tio Rolly. Awe, dos siman pasá mi anunsiá ku awe nos lo tin e programa Chinta. Sí. Pero e ta bin otro siman. Chinta Mercelina. Fiel skuchadó di Beko. Mi ta kere nos por hasié tambe parti di Beko, no? Remplasá un di nos aki de bes en kuando, o no? Sí, por. Otro bin otro siman nos a papia kuné bastante riba ya kon hospital di Boneiru Kas di Kuido tabata ántes pasobra el a traha einan. Den añanan 60, huntu ku señor Bartola, hendenan ei mei tin hopi kos di konta. Mi ta kere di pa otro siman mi ta lag'é ku Jeanette. Bo ta awo bien e ora i bui siempre ta duna un dia liber, ta bo bisa? Ta bo na wòrdu? Planea bo ta bisa no. Abo ta abo ta kapitan. No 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 kapitan si. Tio Rolly, bo ta boy ta kapitan? Si, ta chef. Oké. Ja, bo ta sigur? Si. Ami ta wak ku mi ta wak ku mi flanel ta bon bisti. Bo sa mi gusta bisti flanel banda robes mi sa bo sa. E kos ta pasa bo boys? Ma kere na wiso. No, bo laga leko. Bo di oye ke den supermarket. Oye, manda robes? Di ku mi. Amo. Ke a sa di komo ke bisti ta jasni. Wak asni ki lugar banda robes ku ta ta. No, no, no. Amo de varios viajes na. Mi tin un neiging. Ta bisti e camisa di cabes. No, Rudy ta scucha un inclinacion. Un inclinacion? Inclinacion pa bo. Si, wel, mi ta bistié di cabes. Bai bobo. Con ta bon to? E cabes mi bai prome. Ora e camisa ta slik. Con saca pa di No, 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 no hende ta mira. A uno sale, ah, ok. Iyo, pero ke grandi tio. No, ora ke to. E televidente na riba Facebook no. No mira. No por bira camera, bira camera no boys. No, no, no sé cómo se acaba. Mucho de corona se coi wende. Ere de banner veces nigi? Sí. Te bisti es ni. Eh no, sai se bi. Ah, bon, bon sistema, bo usa patent riba coi no. Ja, anto anto tin ora sábado lanta un tiki zurus nigi. Bo ta mira ke e ta banda drechi kaba. Anto bo ta hinka kos den kabes di bisti. Ta sali e e e kon ta bisa e label ta keda pafó. Ya no. Ke no keda no broma mi kune. Si kamisa banda robeso. Koi ta pasa mi hopi usa kaminata tin bia ku un grupo ku nei. Lanta di forma ainda no, lanta asina aki di repente nan bisa si caminda cu ta ultimo mundo esey ta pasobra nan mira e zon ey pa difenden. Pero ta coco ta pasa bu un beta airport mi ta acorda tempo cu Koffie nan aki ta ta opera e bar Michael Koffie ey bay nan cu traha polo shirt cu camisa no ta pasa mi facil yega cay sinti nan combersa cu hendenan a mira nan wak mi nan kisa mi cu boys despues a tuma curashi cu nan Koffie e grandi no. De koi mi trobe. No kore tati Michael, Edgar, Edgar, Edgar. Edgar un chombo e e franei. Ke men ta ultimo morde ta. Mi ta kai riba dje no. Mi di no, no, basta mi tin yega awe, no morde ni nada. E di tira un bista riba dje, tira un bista lugar ku ta banda di robeso. Ta koko bo pasa. Pero bo pasienta ya bo ta evita ku bo ta blendo ku konei no. Komo medida preventivo. Ora bo perde den moli, bo blendo. Volte banda banda robes banda si si boy sabe nos a bin pa papia a bisa nos papia tocante buriku den historia di Boneiru pa kiko paso poko di nos cubo a un encargo pa traha un documental tocante buriku den historia di Boneiru. Alvin Obersi a pidi nos pa hacié y nos a cuminsa. Bo a papia cu ya basta hende caba, basta, un cuatro cinco hende caba. Siman cu ta bin ta sigui. Anto bo ta bo ta mira con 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 importante burico tabata den pasado, con awendia con hende ta pensa tocante burico. Accidentenan di trafico, tin e dieta, tin un plan riba mesa, mi sa cu bo sa di dje pa elimina tur burico na Boneiru pa aña 2026, mi sa cu nan ta logra, lo keda sin un par di burico mi ta kere, mi ta kere, pero mi tin, mi a lubida e rapport pa bin cune, aña pasa nan a saca e. E raport ei, e meneer, un hulandes europeo ku a traha e raport, a papia ku hopi hende na Boneiru. E ta un di e institutonan i universidatnan na Hulanda ei. El a bin, el a papia ku hende, anto yega na sierto konklushon, entre otro, el a pone dilanti gobièrnu eskoho. Si bo ta mantené e burikonan ei pa semper manera nan ta, laga e kos sigui bai, òf bo ta tuma medida pa bai kontrolá e populashon di buriko òf bo ta eliminá e buriko ya for di e paisahe boneriano, for di for di Boneiru. Esei ta loke e persona ei a konkluí. E ta riba mesa. Gobernantenan mester disidí, pero a pone mi pensa di bai bek den historia, wak ki importansia e animal aki ta tin pa nos poblashon, kiko nos grandinan ta pensa di e situashon aktual di burito, buriku. Mi por bisa bo kaba ku hendenan ku kema papia, hende grandi, Nan ta totalmente kontra eliminashon di buriku. Tin kritika tambe fuerte serka hende grandinan aki riba e santuario di buriku. Nan ta bisa e kla, por ehèmpel un buchi Frans por ehèmpel a papia kla riba e asuntu aki. E ta bisa ku bo sa e manera ku nan ta den e santuario ei nan ta mir'é komo maltrato di animalnan. Mi ta tene introduccion tiki largo pa nos haña e liña, no? Tin dos organisacion na Boneiru cu ta, laga mi bisa, sali na interes di Burico. Un ta esun cu tin e santuario, e tabata conoci como segun Donkeys Help, mi sa con e nomber ta awor aki. Anto bo tin otro un grupo, e grupo ta di Al Catafulmo y Michael Ubersi cu algun hende mas. Nan tin totalmente otro opinion riba e asunto aki. Mi ta kere ku den beku, por ta aki dos, tres siman, nos por bin ku Catafulmo i Michael Obersi den e programa pa nan duna nan punto di bista, nan opinion. Pero nan opinion ta ku e buriku mester keda, pero ku bo mester tene den mondi. Anto pa bo tene den mondi, bo mester dun'é awa. Sòru pa e tin kuminda, suministr'é ku hoi òf ya, un manera òf otro, pero awa ta esensial. Un buriku por wanta dos, tres dia, nan ta bisa sin awa, sin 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 kuminda, pero na sierto momento ya, e mester mester di awa i alimento, e ta bin stat bin buska kuminda. Bòltu ba di sushi, trese tráfiko na peliger, hendenan ta zundra, pero e punto ta, no bo scoot, ta nos komo hende a krea e situashon aki. Den esei no tin duda. Ta nos a kita nan teritorio. Bo sa kuantu pos pos i pia ta tene areanan di bakuna, Rooi Lamunchi, pariba i Punta Blanco ainda tin un, pero nan ta deskuidá. Nan ta nan sigui mantene nan koba nan laga awa drenta nan. Nos damnan ta deskuidá. Den pasado bo tabata haña ku damnan tabata keda ku awa si nan ta bon mantené. Te ora ku temporada di yobida bini. Tin un ehèmpel ora ki masha simpel ta e dam di Gurubú. Si bo bai ora ki den e parti nort di e kompleho di dam di Gurubú ainda tin basta awa. Bo ta mira tambe stap di burikunan ku ora nan ta bin bebe awa einan. Pero gobiernonan a traves di tempo a descuida nos damnan. No tin awa. Posnan, awor ki nan a pone molina riba e posnan pero nos mes no ta cuida nan. Den posnan bo por laga awa basha den e bakinan cu tin na banda. Tur e posnan tin nan baki di awa pa bestia. Y tambe tin como alternativa, esey e grupo di Alcatafulmo y Michael Bersi ta traha ariba, nan tin caba un truck cu cua nan por pasa bay den na territorionan aleha, basha awa, tur dia truck y pasa basha awa pa pa burico. Esey ta nan plan, kimen bo tin dos of diferente idea riba mesa. Pa loke ta trata futuro di nos buriconan. Tin hopi opinion, hende ta bisa no, no duna nan awa, pasobra si bo duna nan awa, nan ta keda bini nan tur dia, ta berdad. Duna cuminda, mesun cos, anto bo mester trece nan y mantene nan den area residencial cu tur consecuencia. Alto bari sushi. Kimas? Tráfiko na peliger. Tokante tráfiko mi ta bisa mi bai diferente aksidente di tráfiko. Anto bo ta mira ku tin hopi di e kasonan ei ta belosidat haltu a pone ku por sosodé ku buriku ora nan ta yag riba otro nan ta bin dal riba bo. Pero e posibilidat ei ta mínimo. Laga nos nos ta franko. Mi mira hopi biaha na accidente, mira con buricunan ta kita garganta, cabeza kita afo. Bo ta un buricu coriendo un velocidad normal, entonces su cabeza kita afo. I mean, have a heart, ok. Y mi por bisa bo, mi ta bay accidente di trafico añanan caba, polis. Bo ta mira cla caminda accidentenan a sucede, caminda buricunan en berdad a yag riba otro, core a pasa onverwacht, bo sa, e ta sucede. Pero ami ta bisa cu Maria ta velocidad alto. Di no ta facil pa bo tira di culpa riba burica pasobra bo defende su mes. No como ne? Keme e topico mi ke atende awe den e programa Beku y di mes nos mester bay na e origen di buriku riba teritorio di Boneiru. E no ta un animal. Di nos, el a bin for di via spañónan a trese kinan, a bin ku algun papel akinan. Nan e nòmber, nan a bin ku e parti norte di Afrika, Maroko, ke lugarnan einan e buriku tabata tabata djai el a bin. Anto su su nòmber sientífiko ta Equus asinus. Anto es tin e original, e ta bin di Equus africanus africanus. Esei ta e nomber original, pero esun ku nos tin akinan ta esun ei. Ultimo a bini basta diskushon ku aparentemente na Boneiru tin un, nos tin un tipo di rasa di buriku hopi spesial. Riba esei mi ta kere ku Michael Lubersi i. Alcatafulmo lo duna por duna mas informacion. Tabata ta documenta den historia cu Juan de Ampues, cu tabata un di e funcionarionan halto den e gobernacion spañol den Caribe aki, e tabata factor real di Spaña, el a bini cu e prome buriconan. I aki na Boneiru nan a bira parti pues di nos nos isla. Buriku a hunga un ròl sumamente importante tambe den nos den nos historia. Nos tin ya kaba un yamada tokante e tema aki. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, Dai. Tabata burikunan ku nos a ripará hopi bia kanti kaminda, lokual ta trese problema di burikunan kanti kaya nos e nos hende, nos turistanan òf pa nos mes hendenan nos ta duna nan kuminda. Anto esei ta e problema di buriku. Ora ku bo si bo e si bo tene kuminda un dia no, e ta sigui bin einan den boso kuminda. Awa mesun kos. Si bo pone un riawa kante bo kura e kas, e buriku bin bebe awa, ta tur dia buriku a bin bek na bo kas. Ke manera nos a kria koki di laga e burikunan bin seka nos. Antes nan burikunan ta den mondi, burikunan ni yega seka un hende, buriku ta supla brrr hasi bochincha, kati pia abou ku kos. Awoki buriku bin. Pasa mari, no pasa mari ka big buriku ku yonko grandi ta nos mes komo hende kria koki. Anto nos mester duna e buriku su chèns leke bai mondi bèk laga e adaptá su mes na mondi. Danki. Danki. Esei ta bisorio tambe, bo sa. Pero bo mester tene den mondi. Anto pa bo tene den mondi e mester tin awa, e mester tin kuminda. Esei ta e problema. I mi a kuminsá na splika ku ta nos komo hende a kita nan teritorio. Sabadeco, e área ta yen di pos ku bo por a bai bebe awa den. Nos a bai finalmente pos di Guayacá. Hopi bia nos a papia tokante di pos di Guayacá den e programa aki. I hende masha masha hasi masha misterioso riba pos di Guayacá, pero un pos ku bo por yega tòg relativamente fásil, pero bo mester sa si kon yeg'é. Anto e demo ta mira ku tin sufisiente awa pa e burikunan. Kuminda ta keda un problema den sekura. Loke ami ta mira ta ku buriku ta kome ora ki e kaska, e schors di palikadushi. Bo ta mira e palunan ta pone na washi kema, bo ta mira e hopi bon kuantu nan ta kome e schors ya despues e ta muri. Pero ta un proseso esei ta. Kuminda ta un problema, awa, manera mi a bisa nan ke solushoné di e manera di bai hiba awa na bakinan ku nan ta traha tin kaba den mondi. Pa e burikunan, buski bo mes a pensa di ya buriku, ba lanta konosé den tera kòrda e hendenan ainda ku ta tin buriku. Sigur sigur boy, m'a lanta na kas mi mayornan mes ta tin buriku. Nos ta tin buriku, anto den tera kòrda mi a konosé diferente hende ku ta tin buriku. Pasobra ta esei ta te medio di transporte. Ora ku m'a mira promé outo kore den tera kòrá ya mi ta mucha basta grandi kaba. Ta promé ya ta ta buriku kada hende ta tin esnan ta bai kunuku i kami asta tin hende ta bin playa ku nan buriku ora ku m'a lanta mucha chikí. Bo ta kòrda hendenan den tera kòrá ku ta bin playa ku nan buriku? Mi tin un un potret mi ta kere ta ta un hende esaki di Wayne Mo Wayne nos ta yam'é Mo Wayne Carolina riba su buriku ku e ta bin playa bin hasi su su diligensianan pasobra e tempu ei ta tin kuenta di outo ta kore bai bini ni nada di kos nei anto mas hende ku mi mi sa ku mi sa mira nan ku nan buriku na kas di mi mayornan nos ta lanta ku buriku den kura i nos ta bai kunuku. Òf bai sakaba na pos. Dufi Marchena sa sa referí diferente bia na Yanshi di Buriku Pretu ku ta Yanshi Marchena di Tera Kòrá. Ya, nos Tin oyente. Sí, nos a sigu mes bus. Nos tin oyente. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia boy, bon dia bubu. Antes aya no, burikunan no tabata bin den stad, pa motibu ku nan tabata biba den limba. Anto aya nan Den Lima tabatin e posnan, den den kuebanan ku tur e kosnan ei, i ai atras tabatin kuminda p'e kabritunan, p'e burikunan ei den Lima ei. Pero durante e tempu ku nan a traha tur e kasnan patras ei, einan a buta e burikunan bin den stat. Pero buriku ta ta un bestia masha ku masha. Bo kom sa puto anto bo ton brabo bo kom por di asina asina den e kos den ba bin usa den den stad bo tin mansa e burika e prome ku bo trese stad awor aki burika bira masha terrible aki banda nan pa motibu di hendenan ku a trae kasnan aya atras esei nan a hasi kos esei nan a buta e a buta e buriku. Hopi danki Chad. Ta loke nos a bisa ora ei tambe, no? Bo sa ku nos a kita nan teritorio. Den Lima tambe tin un ehèmpel, Sabadeco tin un ehèmpel, tin hopi ehèmpel i nos no a mantené e posnan. Esei ta e punto loke i cha ta papia di buriku potro, mi ta bin mas lat den programa riba esei tambe. Bo a keda na Yanshi Buriku, no? Yanshi Buriku Preto. Dufi ta yama Yanshi di Buriku Preto, Yanshi Marchena di Tera Kòrá. I ja ta menshoná ku. E ta den buriku pretu? E Yanshi? E ta su buriku ta pretu bèrdat. Ki Yanshi su fam ta? Marchena. Marchena, ok. Anto ja ta mes su tata ja ta su tata tambe ta tin buriku. Pasobra mi a lanta mucha haña e tata ta bai kunuku ku buriku. E otro ja ta su suegro Colá, tata di Teo tambe ta tin buriku. I asina mi por menshoná mas hende, Ranshitu, Nansha, Seraus, wela di Ibi Seraus i ta tin su buriku ku nos ta topa na kaminda kunuku tur dia ku buriku ora nos ta bai kunuku. Enfin, mi por bisa diferente hende den tera Kòrá ku ta tin buriku. Anto e loke Chan ta menshoná ei ta 100% di akuerdo mi ta kuné ku e buriku kaminda ke ta ta si hende no a bai hasi Tur e lokenan ku nan a hasi den nòmber di desaroyo, den nòmber di adilanto, den nòmber di kiko, e buriku lo tabata trankil. Awe nos tur ta reklamá e buriku ku te ta e problema, pero ta nos ta outor di e problema. Nos ta mas buriku ku e buriku. Ay tata, es un palabra. No kero bis'é dirèkt, ma no bisa ta, mi tabata dor e programa. No, taba pone bis'é, bai keda mi boka pues. Ami kere bis'é no, pero ta bai keda mi boka, mi di la mi bis'é pa bo. Sí. Amo ki manera no haci am. Sí, no. Sí, dus si bo mira bon, buriku ta tin su importancia. Nos tur a ke lanta conoce e trabou ku buriku ta haci. Awor e kuent di laga habri kos pa buriku bai mondi, ami no sa komo ta bay hacié. Parti sùit di Tera Korai, tur e área ku ta mondi einan no tin mondi pa bo laga buriku liber kana rònt einan pasobra buriku E ta bin kara pa nort ken tu bai e ta bin la kustumbrá. Awor ki den den santuario lo mester tin mi sa kuantu shen buriku. Dus ora ku bo disidí ku bisa no aki den ta presunan ta ta maltratá bo ta maltratá habri nan nan bai ora bo ta bisa ku ai bandanan tin kaminda ku e buriku ei bai ken ta molestiá hende pasobra hende a traha kas aki hende a traha kas aya. Tur e área pa sùit di henter Korai tin kas. Pa riba kaminda ta kunuku antes ei tin kas. Unda ku bo bira lo bo haña hende ta biba, anto niun hende ke aburi ku bin banda nan ori. Bo sa ku Boneiru ta un lugá kaminda nan tabata kria buriku pa eksportashon. Esei ta un esei ta dokumentá. Mi por bin bèk riba dje un bes aki tambe. Promé nos atendé e yamada. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Ah, bon dia. Bubu a lubida di bisa Bernard Peters tambe ta tin buriku. Bon bon. Si, Bernard. Bernard tambe ta tin su buriku. Esei ta Bernard Steenbreker, no? Bon, asina nan ta yam'é? Si, no, nada malo. Mi papia ku su famia, nan mes a papia asina di dje. Ah, si? Si. No, el a traha na Steenbreker, si, mi sa ku el a traha na Steenbreker dilanti di aeropuerto bieu ei. No, mi protehá e te rekorá no. Papia malo di mi hende. No, no malo ta papia dor a traha na Steenbreker. Mi tin ku pui ta mi hende na pasobra mañana mi tin ku yega sika nan, bo komprende? No, mi komprende. Pero no, nada malo. Steenbreker la traha. Si. Enton nan e Bernard Steenbreker. Meskos ta tin, ta tin, mi wak. Ta tin obispo Katapila, osea ta atendé ku Katapila, osea ta ta normal. Sigui bo koos. Si, asina i den tera ku Arama Nima menshoná e burikunan tabata hopi, Jeffrey kaba menshoná esun di Bernard. Anto kada hende tabata usa nan buriku na nan manera bon. Awor nos a bisa ku ma lanta haña hende ku buriku, ke men buriku ta tai tur tempu. Si bo disidí ku bo ta bai lòs tur buriku awor aki saka nan for den santuario, lo bo bai haña atrobe. Pa pone ku bo pone kos pa nan, nan lo kome kos ku bo ke pa nan kome. Lo bo bai haña un oyente. Oyente ku ta den aire. Moro, bon dia tur radio escuchas. Ami ta corda dia nos a lanta den añanan 50, nos ta tin burico na ta cana den playa tur caminda. Anto mi ta corda bon bon hasta porco. Nan a kibra porta di nos kurá pa destruí e kosecha di milon ku patia ku ta tin. Anto burikonan ta bin nos ta buta awa sí pa nan, pero ya, manera e meneer ta bisa ku e ora ei nan ta nan ta bin, komo ta bisa? Nan ta bin. Nan ta kustumbrá. Ferfelá, kustumá, bin. Pero e kos ei tabata normal, nan ta kana tur kaminda. Ke men, ya, di modo di hasi. Ok, danki, Jeanette. Bon to, te oro. Si, Jeanette a bisa heita duna nan awa. Ke men ta heita ta esei buriku na e staat anto, no? Ja, ja. Bisa Jeanette otro siman yo di. No, Jeanette, bo sa, mion, mion no a bisa ku bo sa awe nan ta kulpa bo tata, bo tata no ta ei mas, nan ta tira falta riba bo. Bo sa kon hende ta tòg. Anto e ora di buriku, kabritu mes hende a reklamá ku Boneiru no mester tin kabritu den Boneiru pasobra kabritu ta kome tur vegetashon i buriku ta kome muchu mas ku kabritu. Dus si bo habri tur kos laga buriku libre pa e kana pa protehá bo trata na protehá nan un kaminda apart pa nan unda ku bo yega hende a traha kas einan. I loke mi a kere straño ta nan a bin ku un programa un bia pa pa. No sterilisá, laga mi sena ta pone pa mi sena manera nechi kapa buriku. Pero pa mi kuantu buriku chikito kana yu buriku ta kana rònt aki nan ora ki bo bisa. Buchiriki tambe ta tin su buriku na tera. Buchiriki? Buchiriki. Eriki. Marchena tambe? No, Eriki Martina. Ta di Frido. Ah, ok. Anto ora bo ta bo ta mira ku e yunan ta kana rònt ke men tòg e proyekto òf e programa ku ta tin pa sterilisá pa kapa buriku no resultá pasobra ata ata bo ta mira nan ta kana ei. Por ta nan no a sterilisá tur e ta ser muhé òf ta e machu pasobra esun ku bo laga si ta machu ta E mes ta kana hasi tur e daño no. Ya, ku coronavirus me. Macho ta ta koe si wega ku ne Ku coronavirus ta tantu ku. Si, ora ku ku ne kuminsa traha no tin limite. Ke men ki men traha laga roshi ku kone? E produsi mas buriku. Ah, ok. Nos bisa ku nan klaro ku su. Komo de men. E nan ta komo de ora bisa traha, buriku ta traha no. A traha formal tambe bus. Nos tin un oyente na liña, oyente bo ta den aire. Bon dia. Bon dia boy, bon dia tur hende den studio ey. Boy no me tende e programa masha bon mes, anto e storia di buriku ey berdad e burikunan tin mas tinu ku hende pasobra laga mi bisa bo boy aki banda na mi kas aki tur atardi Tin mas ku ocho buriku ta bini. Anto nan ta masha beleefd. Nan ta yega, nan ta buig nan kabes riba mi kurá, nan ta keda bati nan kabes riba kurá ora mi sali pofó ku nan. Ku mi bisa muchanan, Boso a buta poko awa pa e burikunan? Nan hala leu asina aki, laga e muchanan buta nan hembri awa. Nan ta bin bebe masha bunita, mi duna nan dos pida pan. Nan ta bai. Nan ta bin tur dia. Nan bini si, pero no tur dia. Kada pasa dos tres dia bo mira nan, nan tuma nan pida pan, nan bebe nan hembri awa, aba nan bai den mondi bai kana. Pasobra ki ba nan ta baha den kamin si, nan bai kowo nan bai ariba bek. Pero e problema ta. Oi burikunan ta mas sabí ku hende. Niun hende no tin e kabes ku e burikunei tin. Henter dia burikunei ta kana, nan ta benta un drum si shusha bou. Nan ta benta niun drum si shusha bou. No, cho libra. Pero nan tin nan dia spesial ku nan sa ki dia Felibon ta pasa. Awel, e dia ei nan ta pasa sinku ora di madrugá benta tur e baki shushi na bo. Nan benta tur e baki shushi na bo, anto nan ta para un distansha, anto nan keda sabu di kabé. Nan keda sabu di kabé mira kon hende nan a piki shushi den kamin benta den ku e shushi bèk. Awel mi bisa nan, e burikunan ta mas sabí ku hende, pasobra si nan ta desabí, nan por ta pasa djamas benta tur shushi na bo. Nan sa ku djaweps nan pasa den Antriol, den Antriol pariba ta nan fishi, nan sofe pariba bin abou te na Teatro Oranje. Brasa tur shushi nan abou. Pasobra nan sa ke tra ki shushi a pasa, nan mester pika e shushinan. Awor p'esei mi a bisa nan, Buriku tin mas mas sinti ku hende, ta papia nan bo papia. Bo ta kòrda Brida ku un un e ultimo hendenan ku ta den buriku di Antriol ta Pedrito no ku su garoshi ku ku tayer bo ta kòrda? Si, Hola, mi kòrd'é. Buriku Pedrito ku nan ta yam'é, ta kon nan ta yam'é nos ta yam'é ora ta bai ku ku Pedrito wowo. Pasobra un wowo so e ta tin. Ah, berdad, berdad. Un wowo so e ta tin, no ta mi pidi su wowo. Pero e ta, e ta, dor di e buriki dje, e ta, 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 der garoshi ta di tayo, no? E ta kore masha duro, bo ta kore? Masha duro, por laga. E ta, den, den area residencial, e ta, e ta surpasa velocidad maximo segun mi. Por laga. Por laga. Berdad, bo sa? Si, berdad. E ta kore su, su kunuku ta ban pariba kunuku i mashina aki. Bo ta kord'é tòg? Por laga. Nos sa, mucha mucha bario nos ta, Brida. Sí, no kòrda tur e kos ei. Bon, danki Brida. Nice, danki boy, na òrdu. Ok. Ane Brida ta bisa, Brida ku nan mas sabí ku hende. Nan nan ta nan ta bon bèrdat, nan sa kiko nan ta hasi no. Ami loke ku e señora a menshoná ku Brida a menshoná mi ta rekonosé kompletamente ku e bo di ku nan manera nan sa ki dia Selibon su trùk di pasa anto ya. Nan ta ke men prome ku ta lat mihó nos wak kiko tin den den e klikonan aki pasobra si nos laga nan bai e ora nan ta bashi. Awor mi ta komprendé e hende mes ku bo sa ku Selibon ta pasa por ta si ta seis ora seis ora mainta òf sinku ora mainta me. Pone un wèker no. Pone un wèker bo ta lanta te ora bo ta saka bo ku e shushi no. Saka e mainta. So bo laga e para henter anochi fo. Bo ta den. Sí. E ta e ta pasa no nos ta mira diferente bia ku mi mes banda e kaminda mi ta biba i na diferente okashon mi a mira por riba tumba na bisiña ante ku e ta waya bin direkshon e mi kura. Mientras tanto cu si bo pone algo, ami a cumpra e con manera un alestic, un rubber asina aki cu un hak, mi ta den mi cura, di mi sa pone di mi fota, mainta temprano mi ta lanta sake dia cu mi sa cu e truck tin cu pasa cu ta djabierne, mi ta sake. Pero si bo pone e cos ey na un manera fiho, pega n'e cura caminda cu bo tin e, e bo rico no ta bolte. Mi tin algun informashon. Antes nan a buska e kliko nei pasobra e ta ta mas fásil. Pasobra kachó ta tira e drumsnan abou. Wak e burikunan tira abou. Mi tin algun informashon tòg riba buriku, manera mi a bisa e spañolnan a trese, informashon históriko. Spañolnan a trese e buriku. Pero ya la nos fasi e oyente aki ta bai den aire si no lo mi sigui splika si e ke bai den aire si e ta bai nos tin oyente. Oyente bon dia bo ta den aire. Bon dia, bon dia tur den studio ei i bon dia na e oyentenan. Ami ta kòrda mi welo pa John den Noord-Salia. E tabata tin un buriku i ku tas riba su lomba. Ora ke yega kas, ta kita e tas, dun'é kuminda. Mainta tempan ta bai kunuku. E buriku ta sabí wanneer e señora ta bisa, pasobra na kunuku, ora ku e yega, e ta bolbe kita e tas, e ta lòs e buriku i e buriku ta bini bèk. Anto e ora ei mi welo ta mira ku ta ora pa bai kas. Pasobra nos no tabata, e no tabata tin oloshi pa wak e ora ke tin ku bai kas. E buriku ta yega, e ta sa mesora, ah, ta ora yega pa bai kas. Dus nan ta bestia hopi sabí. Ok. Danki. Danki no. Sí. Interesante. Sí. E kustumber di ba kustumbrá e buriku asina i e ta keda hasi kos ei. Sí, sí. Buriku, buriku nan ta bisa ta un ta un animal fiel. E ta tin su kos ku. Sí, mi bisa spañolnan a trese buriku pero den añanan dieseis binti bini riba bo ta mira ku Piratanan ta kuminsá move ban di Boneiru aki, bo ta mira e hulandesnan ta kuminsá bin i nan ta okupá Kòrsou. Na 1634, dos aña despues tambe nan ta okupá Boneiru bou di guia di Johan van Walbeek. Awor dikon mi ta trese e punto aki dilanti? Pasobra e último spañó ku tabata na Boneiru ku tabata dirigí e isla aki tabata un tal Fuenmayor. Anto ora ku el a mira ku nan no por a defendé Boneiru mas, hulandesnan ta bin, Nan a hui bai Venezuela ku tabata teritorio spañó. Pero Fuenmayor aki i su hendenan promé ku nan a bai a mata mas tantu bestia posibel riba e isla aki, asina tambe hopi buriku i kabai i kabritu. Ta bon tòg pa trese e punto ei. Esei a sosodé, e ta pone den e ta dokumentá den bukinan di historia, te asta nan ta menshoná e kantidat di 700 Of kiken 70 kabai ku nan a mata i tambe un kantidat di no spesifiká di buriku i tambe loke nan tabata yama klein vee, ke men di bestianan mas chikitu di krio, kabritu, karné, etsetera. Ke men ora e hulandesnan yega nan nan haña dje tantu buriku manera ta tin originalmente riba e isla. Tambe lo mi ke bisa ku na Boneiru e grupo di poblashon ku a bira mas spesialisá den buriku ta e indjannan òf manera Jay Haverster ta yama nan e amerindionan. Nan a na spesialisá den esei. Ora ku hulandesnan a yega, e hulandesnan a enkargá e indjannan aki mas tantu ku e e bestianan ku ta tin pa kuida nan, kria nan. Anto nan ta bira, hopi nan ta bira baké. Baké ke men kuida bestia. Baké ta di ta bin di e palabra bakero, ke men cowboy. Bo ta haña. Bo ta mir'é tambe ku un di e un di e e bakénan di mas konosí na Boneiru tabata di e bario Noord Saliña ku tin un orígen dja ku ta Dochi Baké. Bo tin e kantika ei di Glennis Hogan nos ku dal aki ratu. Dochi Baké tabata un persona hopi konosí komo mansadó di buriku. Un baké den e kaso aki ta un mansadó di buriku. Bo tin e tio? Nos por suche? Un rato si nos nos ya nos a coge un bló tambe bush. So hoy bien di pausa den programa aki no. Si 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 hombre e ta e ta ta e ta pidi. Pero Dochi Baké ta e historia di Dochi Baké ta mas e historia ei seka grandinan di Rincon anto Piet Cecilia a traha un kantika di dje. Anto Glenn i su gang a grab'é. El a bira hopi konosí Dochi Baké. Den serka mi salin vlei tabata biba dochi bake Su fishi ta cuida baca cabrito y carne E por amasa cabai, mula y burico Ay dochi bake t'un bakero Dochi bake ta manse Dochi bake ta manse Dochi bake ta manse Ay dochi bake ta manse Dochi bake ta manse Ay si bo cabai ta bo patro Dochi bake ta manse Ay mula bira brambu Dochi bake ta manse Ke carga lati awa ma Dochi bake ta manse Ay yu ta mala mucha Dochi bake ta manse Yu ta trabahoso Ai, Dochi Baké ta cuida bestia. Eh, Dochi Baké ta mansa bestia. Ai, Pereshon ta poco brutu. Eh, Pereshon ta poco brutu. Ai, manse chubatu. Eh, manse toro. Ai, manse kabai. Ai, manse mula. Eh, manse bushi. Ai, yuta mala mucha. Eh, yuta trabajoso. ta poko patro. Ai, bo ta mira brabu. Ai, ke karga lati awa ma. Ai, e chupa tu kabesura. Oh, yu ta mala mucha. Ai, yu ta trabahoso. Ai, ochi baketa cuida bestia. Ai, dochi baketa mansa bestia. Oi, perrechon ta poco brutu. Ei, perrechon ta poco brutu. Esei ta Dochi Baké. Nan ta buka Dochi, pero of tin biaha bo ta manda Dochi, pero e ta Dochi. Dochi mi. Bo puntra bo ta ken ta Denchi. El a menciona Denchi den? No, no, no. So tin tin buriki Denchi tambe. Ah, na Rincon. Na Rincon e ora ei. Denchi o Dencho? No recordo. To Dencho parece ku ta mi ta puntra si ta Dencho ki ta un hòmber sa. Masha largu anto su pia na casi ta lastra bou ora e ta kore. Si ta esei cualkier Sa nos olia na tin dencho to? Si esei ta dencho koffie no mi sa di benota pero Ta tin buriku? No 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 sigur mi no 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 pero mi ta kere rincon si ta tin un dencho ku cualkier di rincon por yama kontra di dje di su buriku. Bon, esei ta Glenn y su gang. Nos ta sigui papia riba buriku. Oyente, nos oyente, oyente por ta aire. Bon dia. Aha, bon dia. Dia. Ta e mesun bia mas atrobe aki. Na kas mi tin un di e stepnan, e kor ora bo subri buriku nan ta hinka nan pia den e, mi no sa kon e kos nòmber ta, esun ku nan ta hinka nan pia den djei. E hende ku ta kore buriku? Si, si, ora ku e sinta riba buriku, anto e tin e koke tin ku su pia den dje, no? Kada. Si, si, mi sa. Kon? Ora koko e yama? Stribu, stribu e yama. Stribu, korekto. Si, si. Ok. Anto, ki dia tambe den nos kaya aki, nèt mi tabata kara bou ta hasi un kos den gura aki, mi tende pata tabata zona. Zona mes. Ora mi lanta wak lugar dos buriku ta kore tras otro. Pasa banda kas ku bai abou masha duru mes. Ora ku nan yega na e skina bo boi ta danga djoe no ta tin auto ta bini. Pasa nan pasa e krusada bai abou. Ok. Ok danki. E yagmente ta straño esei. Di kuando mi sa kore asina duru tras di otro ke men di. Ta e voorspel, no? Voorspel de voor mi. El Ryan, Ryan, Ryan a manda un video pa mi, ta manda, ta mustra bo san bek, ora nos cabe atende e yamada aki. Sa ki yamada ta bai den aire of? Si? Oyente bon dia, bo ta den aire. E boy, bon dia, kon ta bai ku bo snai den bubu? Dufi. No, no. Mas si ese tende di bon. Yera mi sta puntra mi mes como para cu Dufi? No, no sei si. Tende ki mi tin dos storia di buriku pa splika bosnan, pero ya, por ta bosnan ta bay hari. Pero ami por corda cu un bia un hende conta mi cu bo sa caminda ta Marriott ey, wel hopi di burikonan gusta pare nan cara por bou. Anto den den merdia asina ki nan ta saca nan organo y pishi cu ne ta keda masha largo mes bay asina. Anto ta tin un señora macamba ta pasa cu su yu den auto e ta bay anto e yu a bisa e ma e mama na hulandes no ta bisa na papiamento a bisa ah mama e e buriko ta mane hopi malo wak e ta bon. E mama di ku ne, Male bo tata por ta saludabel asina. Ta tin mas. Anto e e e otro uno ta dia ku ta tin e problema e buriku na Bonaire aki nan di ku James Kroon a bai Haiti bai pidi e president di Haiti na e gobierno di Haiti si nan por tuma buriku pasobra nan mester buriku pa kana den seru nei pa hiba trese hende ku eseinan. Anto e president di kuné, Ta mal idea, pero basta boso trese tur esunnan ku tin dos pia si. Pero. Mi ta kore kos di ta bin masha diskushon bia, bèrdat. Danki Dufi. Si ta bin basta diskushon bia bo ta kòrda kuenta di hiba manda buriku Haiti o suena por usa nan ainda anto a bin protesta. Boneiru ki tur loke bo hasi o bo keda sin hasi ta malu. Nada no ta bon. Ya pero ta tin ta tin asuntu tambe ku nan a yega i manda buriku Kòrsou òf ta tin intenshon di manda buriku Kòrsou pa duna leonnan di sirko kome. Ta ta hie kos den di buriku sa. Ami ta kòrda no no boys mi mes mi ta menshoná ken ta e fuente pero ta un fuente ku ta un hende ku ta traha den e aparato polisial e no tabata polis anto un dia el a bisa mi bo sa kiko no tin un par di polis akinan ku ta tira buriku nan ta soya nan anto ta warda nan den freezer pa duna kachó a prepara nan pa duna kachó mi kere kos mi di no mi kere di komo ki mi ta hiba bo. Un kaminda ku tin kuero di buriku por mira ku nan a soyia. Ta laiba mi. Mi tin e potret ainda wardá ku un polaroid pa sak'é e potret ei. Mi a publik'é tambe ku ta bèrdat nan tabata soya buriku. Anto tin indikashon ku e mesun ei tambe un bia a traha un barbekiu di buriku invitá masha hopi hende bin kome. Pero nos tin otro oyente na liña. Oyente bo ta aire. Boy bon dia, felis dia mi rumannan bon dia. Bon dia. Tene boy, mai i papia ku latino no, anto e ta chistoso pa zona, pero e di komi Boneiru tin mihon kanisa, kanisa buriku. Pasa bon dia. Ok. Si no, come si come e punta Luis de Sousa ku ta slager. Sa por ta bo yama splika, pero si como mi puntr'é den un programa di herencia tocante carne burico cu Kenneth Hartong a yega conta mi cu bo come carne burico. Sí. Sí, el a cont'é, ta a publiqué tambe den corant. Pero den e caso di e polis ei, e cosa bira masha, e cosa bira manera un co tabata un e cosa pasa na aña, mi ta acorda cla cla, diesnuebe. Shete seis entre mart i novèmber. Den e periodo ei ora Extra a kuminsá mi a publiká e kos ei. Anto ta tin e polisnan ku tabata amigu di nan ku ta riba mi den e organisashon di Extra anto nan a reklamá. Anto nan a bisa mi e ora ei mi hefe. A bisa mi sa prome ku publika e kuenta di polis i no laga bisa pasobra ta pero ta polisnan ta hasi mi tin e potret komo komo prueba anto ora ku e kos a sali ora ku ya mi a sugeri den e artikulo tambe ku ta polis tabata hasi kos ya mi tur e polisnan aki ta penshona tin ku por ta no ta ei mas pasobra ta diferente tabata hasi uso di e kos e kos a bira un bululu formal. Kore saka saka karni buriku for den freezer bai tira den mondi paso ya si bin investigashon hasi investigashon por yega na e karni buriku ei pero ta den mesun tempu ei tambe den forma di wega parse esaki si mi no tin mi no tin prueba presis na a tempera karni buriku anto invita diferente hende pa bin kome buriku ami a komprende ku e nomber donkeys. Bichi ta bini di e suseso ei. Sí, n'e sitio ta bira Donkey's Beach, mi sa, mi sa si mi por bisa, pero mi ta kòrda e tempu ei el a sosodé einan sí, e barbecue ku nan a tene. Ya, e por ta ta smak bon no, mi sa. Dikon e kos ta asina ku ata nos ta kome baka ku tur trankilidat, tur hende ke mihó bist'é ku tur e kosnan ku baka ta produsí? Awor ta ki difikultat tin pa kome esun di buriku? Dikon no ata nos ta kome kabritu pero asina tende ku chines ta kome kachó? Hesus sea ta kome fish, otro ta kome pushi. Ami konosé un hende ku ta kome pushi masha teribel. El a, el a. Abo tambe ta kome pushi, No, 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 mi no sa kome pushi. Nunka? No. Pero mi konosé. No, mi konosé hende ku. No, no, pasobra e kara ke ta pone despues ke el a pensa bon riba kuent di kome di pushi no. No, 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 no. Pushi ta sma bon ta si komi hombre. Asina hende bisa mi, hende konta mi ku. Tambe koko nenchi no. Des loke ku bo a lanta haña hende ta hasi ta kabritu ta kabritu, karné, pero asina yega kuent di kachó, abo tende kuent di kome pushi. Un ke? Hende a puntra te pakiko. Tio, yo sa kon bon pushi ta ku kachó ta. Kachó ai un Tio Rolly a yega i kome? Bon stobá i kachó na ba malu buis. Si, amo, bon kachó stobá, le ta bon si. Sopi kachó, sopi pushi. Ya, nan, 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 nan ta kome, pero si e ta di kome no ta otro kos. Ta den Bijbel a prohibí pa kome kachó ku pushi ku nei? Porko mi a mira, porko mi a komprendé, pero pushi ku kachó nei si ku kome no. Ah, Johanna ta lastra bou. E ta bisa kua ta di kome. Ta den Éxodo, ta den Éxodo e ta pone no? Den Éxodo, si. E kachó e no ta, e ta herkou manera e. Baka? E baka ta ku e kabritu ta herkou. Porko tampoko? Porko tampoko. Porko su pata ta habrí, pero e no ta herkou. E buriku ta herkou, pero su pata ta será. Anto t'esei ta e diferensha ku. Bo ta ki ora bo ta haci asi wak tur cos ora bo tin un bon hamber bo ta bay abri pa wak cua pia ta pata ta sera cua ta abri ta ta. Pero e buriku ta herkou of no? Si, e buriku ta herkou. Bueno, bo come no bo herkou no Pero su pata ta sera no. No abri. Esei ta su problema. Pero Mateo si no abri pata no. Si kerfe pata den do. Te hasta den pisca nan tin cu nan ke mochi pia, nan ke mochi pia abri ta mochi pia sera. Pia pa. Bueno, con pia tin abri si. Con ke mochi ta? Ma e bo hende bai Au, bo ke papia ma den parabola. No, ma e hende bai come pisca. Sho yega sega Vamos serio, vamos serio. 2 kilo pisca. Mochi pia será. Ah, muta sa kebra interino. Jefe, jefe douane ku kona e no busa. Mi ke sabe bai vi la so den programa aqui. Amo de papi, amo de papi, no ci den parabola. No, papi Jesus sa papi den parabola to. Si, amo amo compra o Jesus si buis. Ai ai ai, pero bo ya, e bonito aí. Mi ta tin un par di informashon históriko. Nos no papia mas, mi kere otro biaha nos lo sigui papia mas ainda tokante buriku. Sa sa. Kiko tin? Si, mi a konta e ora i kon na aña 1972, na aña 1962, Bo ta mira ku ta prome ke bo ta mira ku nos a eksportá hopi buriku pa i tambe kabai pa Sint Kitts Sint Kitts de dieren waren dan ook erg gewild op de andere eilanden en zo werden bijvoorbeeld vijf van de zes suikermolens op Sint Kitts aangedreven door paarden van deze eilanden. Ke mei nan ta usa kabai, pero tambe ta mira buriku komo bestia pa drai e molinanan di suku riba e isla Saint Kitts. Na un sierto momento den aña diesshete 62 bo ta mira ku na Boneiru tin 2130 buriku, 360 kabai. Bon, e otronan ta masha importante, 107 baka, of 30 bisé, 234 karné, etcetera. Pero 3 mil pa 500 kabritu. Pero interesante ta, 2130 buriku, 360 kabai. Esei ta na 1762, ya kaba nos ta basta den tempu Hulandes, den tempu di West Indische Compagnie. Kos anda na Hulandes, aha. Nan ta bisa ku na aña 1800 tabata prohibí pa hendenan partikular na Boneiru pa kria bestia. Di mes tambe buriku. Solamente den añanan promé ta West Indische Compagnie so tabatin e derecho ei pa krio di bestia. Mi por sigui bai asina aki riba diferente rapòrt ku a bin despues. Na aña diesocho dieseis un komishon formá pa kapitan ingeniero H.J. Abring, den kua ta tin ademas JFG. Ziegler i Frans Royer, nan a pone den un rapòrt. tokante e situashon ekonómiko di Boneiru ku tabatin 2000 buriku ku tabata kòne rònt riba nos isla. I tambe, esaki ta interesante, nan a mustra riba e posibilidatnan pa fòk, pa, komo ta yama fòk? Pa fòk, no? Si, pa bo, pa bo produsí mula. Anto, esaki ta un tema hopi interesante, bo sa, pasobra na hulandes tin muilezel anto tin muildier. Mi no a bin ku mi tablet awe pa mi tira un bista wak e diferensha, pero loke e konsepto di mula pa nos ta yu di un kabai muhe, yewa, ku un buriku. M'a entrevistá Buchi Frans por ehèmpel e siman aki tokante di mula tambe. E ta splika ku pa bo produsí un mula bo ta laga un buriku machu subi un kabai yewa. Aki nos ta dal e yewa, esun di. Mi amigo Franklin Emanuel. Bo di e? Si. Awel, papiando di subi yewa, Buchi ta bisa mi ku nan ta koba un buraku, el a mir'é, nan ta koba un buraku laga e e kabai para den dje. Pa asina e buriku machu por subié. Kuminsá pa hasi kiko? Awe mi a ta konta kuenta di e produsí. Anto e ora ei e ta nase un un mula. Awo bo ta bisa, bo ta lo bo puntra bo mes dikon bo no ta laga e kabai subi un buriku yewa. Buchi ta splika si, pasobra e ora ei e kabai ta produsí su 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 simia ei ta produsí un bestia grandi ku e buriku no por karga. Bo sa kiko mi ke men? Pero e buriku si por produsí serka e buriku e e kabai ei yewa ei. Un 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 yu ku e kabai por karga pero di otro banda e no ta bai anto un mula mula bo ta bo ta bo ta bo ta kri'é bo ta bo ta bo ta produsí el mula pero un mula no por reprodusí. Esei. Pero mi punto ta di ke na na hulandes nan ta papia di muilezel i muildier. Ta ta tin un bia ku mi a bai riba den riba internet, no no tin bira ni tin internet ta tin e encyclopedia di Larousse ei mi ta tin anto einan mi ta kòrda mi wak e e asuntu di di muildier e diferensha entre muildier i muilezel awor aki mi no por splik'é. Kisas kualke hende por tira un bista, anto yama nos splika kiko ta e diferensia entre un muildier i un muilezel. Pasobra tin diferensia entre E loke dos. ku bo menshoná ei mes e ta, un bia ta e kabai ta machu, e otro un bia ta e buriku ta e machu. No, Buchi a splika mi Si, Buchi a ku splika bo bo asina ei, pero bo bo laga un kabai dek Un buriku. Esei ta buchi su teoria. Si, esei ta su teoria. E lei ku ami a studia, ei ta si e ta pone ku e ta posibel. Ah, ok, bo. Pues. Pasobra buchi su splikashon ta ku si bo hasié, anto e ora e chèns ta grandi ku, osea, e tin lógika aden ami, ku e e e yu ku ta kria, kria, ku ta forma den e barika di e buriku, e por ta grandi, pasobra kòrda bon ku su tata Ta un kabai. Anto no siendo men e lo no por karg'é. Pero si bo hasié ku un buriku riba un kabai, segun e ta bisa el a mira, kòrda bon tambe ta splika, el a splika kon el a mira nan tabata hasié. Nan ta koba un buraku moda ke e kabai por para den di manera ku e buriku machu por subié. Esei ta e kos. Esei ta e splikashon di kos. Pero loke ku ami ta menshoná bo ta ku. Den e lei di duana bo ta hañ'é. Den e aklarashon di un tarifa di duana bo ta pasobra bo ta haña tur e animalnan klasifiká den un tarifa. Muilezel, muildier, paarden, ezels. Dus bo ta haña anto nan pa nan ta splika bo tin su aklarashon kiko ta un muilezel i kiko ta un muildier. Dus un bia ta e kabai ta e machu, otro bia ta buriku ta e machu. Oké, paso mi a ripar'é den a bisa e kachónan ku. Mi bisiña ta tin un kachó, e tabata un pincher chikitu. Anto un kachó un tiki mas grandi kuné a subié. Pero e yunan a nase mes chikitu ku e otronan tambe ta nase. Des ke men e e kachó ei a bira asina grandi ke e no a keda chikitu manera e otro chikitunan a keda. Ke men el a bira mas altu asina aki, anto e otronan a keda chikitu asina aki. Ke men di sa ku ta pasó ya e e barika òf e ta keda na tamaño ku e kachó por karga òf e buriku por karga. Ta nos skucha un yewa, bo tin ei? E yewa ku mi tin ta mi so ta subié. Asina Franklin Emmanuel Karawacha a kanta hopi aña pasá. E yewa ku mi tin, mi so ta subié. Si bo ta kere, bin purbe. E yewa ku mi tin, mi so ta subié. Si bo ta kere, bin purbe. E yewa ta mañoso, animal ta ferfelu. Si bo deskuidá, e ta tumba bo. No pasa man na su barika, no papia den su oreya. E yewa ta rabia, e ta tumba bo. Karisia mi yewa. Caricia prome. Paso e yewa ta mi yewa. Caricia prome. Ay no mishi cu su rabo. Caricia prome. Ni no papia den su oreya. Caricia prome. No laga su frena den su boca. Caricia prome. Corda caricia mi yewa. Caricia prome. Si animal ta tumbabo. Caricia prome. Paso e yewa ta mi yewa. Caricia prome. Caricia mi yewa. Caricia prome. No mishi cu su rabo. Caricia prome. Ni no papia den su oreya. Caricia prome. No laga su frena den su boca. Caricia prome. Ey, bata. E yewa ta un bunita bestia. Si bo no caricia ta tumbabo. Cuidao cu bo yewa. Corre mi yewa, corre mi yewa. E yewa ku mi tin, mi so ta subié. Si bo ta kere, bin purbe. E yewa ku mi tin, mi so ta subié. Si bo ta kere, bin purbe. E yewa ta mañoso, e yewa ta peligroso. Si bo deskuidá, e animal ta tumba bo. Karisia mi yewa. Karisia promé. Pasobra e yewa ta mi yewa. Karisia promé. No laga su frena den su boka. Karisia promé. No pasa man na su rabo. Karisia promé. No pasa man na su barika. Karisia promé. No mishi ku su rabo. Karisia promé. Ni no papia den su oreya. Karisia promé. Ai su bieku hopi kidou. Karisia promé. Si animal ta tumba bo. Karisia promé. Pasobra e yewa ta mi yewa. Karisia promé. Ami si ta ku karisiele. Karisia promé. Pasobra e yewa ta mi yewa. Karisia promé. No laga su frena den su boka. Karisia promé. Ni no papia den su oreya. Karisia promé. Tratele ku kariño. Karisia promé. Pasobra esaki ta mi yewa. Karisia promé. E animal ta bunita. Karisia promé. Pa tur hende ke subiele. Karisia promé. Esei ta Karawacha. E yewa ku e tin te so ta subié. Sí, asina nos por sigui papia di burico. Mi ta kere nos ta kaba den e programa ku bo tin hopi mas kos ku mi kier a papia di burico den e otro okashon ora ku mi trese Michael ku Alcatafulmo nos por sigui bai riba e situashon. Awor aki nos tin oyente. Oyente bo ta den aire, bon dia. Ta un mas ropa aki. Awor e boy ta papiando ku hende buriku kabai no. Poko tempu e banda di kas aki ta tin un buriku koló pretu pero kupa muskulá kasi manera un kabai su su altura. Anto e ta tin un tiki sin blanku na su nanishi pero buriku muskulá diki. Anto ora ku bai na Kaya Rosario Bobou ei bo ta suai bo kara den tanki. Ainan ta ta nan sitio. Bo ta ainan durmi hopi den den tanki bobou ei. Bo. Ok. Um, tin mas rapport. Tin un rapport di Felix van Utrecht. No, no, kijk eens. Di Casper Lodewijk van Utrecht. E ta, su rapport ta di diesocho binticuater. Anto e ta Papia riba e posibilidatnan pa fòk muilezels na Boneiru, pues mula. Asun di mula aki ta hopi tempu kaba e ta na figor nan ta bisa. Ami a yega di mira den e santuario di buriku un buriku grandi ku e señora ta bisa mi ku ta un mula. E delaster e ultimo mula na Boneiru. Mi a skibi te hasta un artikulo tokante esaki tambe den den korant. Kiko mas mi tin di di buriku manera nos a bisa hopi hende ta usa e buriku ei pa pa karga bai koe awa na pos. Loke tambe a bin dilanti den e e entrevistanan ku mi ta hasiendo aki ta mi a entrevista kaba Jan Felida. Jan Felida por ehèmpel tin diferente di e E atributonan ku bo ta usa pa sia un buriku. Promé ku bo pone e sia, e sia bo ta trae di palu, promé ku bo pone e sia nan ta pone manera un tipo di kusinchi, bo sa yená ku yerba, esei ta pa suavisá e peso ora ku bo pone e e sia riba dje, ya e palu no ta primi e lomba di e buriku. Anto e sei e mat ei yama suadera. Suadera. Tras di e rabo di e buriku bo ta bo tin tin un kabuya tambe ta pasa pa bo tene e sia na na su lugá. Ben schuif bai dilanti of ben esei yama tin dos nòmber tin ta yama gulofera. Tin ta heme burofera. Mi sa kua ya ta dos vershon, ma bo ta mira diferensha tambe entre kon nan ta yama kos na Rincon, kon nan ta yama den área di playa. Gulofera, pero tin ta bisa nan burofera òf burofero. I bou di dje tambe nan ta pasa un faha, anto esei nan ta yama chincha, bo ta chincha e sia. Esei bo konosé Buis? Sí, sí. Sigur, Bo sigur. tin, E eh, keda un kaminda no sino e ta bai. Sí. Kon kon ma e esun di Pietro bo lo bisa ora ei Stribu. stribu. Bo tin e stribu. Sí. Anto na su kabes bo tin dos sistema. Bo tin e sistema ku nan ta yama pasarela. Sí. Anto e otro yama frena. Sí. Frena. Frena si ku ta esun gewoon di di kabuya, anto e otro pasarela ta esun ku heru. Sí. Bo ta hinke den boka ku kune. Tin dos sistema. Esei ta e kosnan básiko ku nan ta usa na un buriku segun e. Bo sa mi buska kon esaki na spañó? Si. Ma e nan tur. E nòmbernan. E e gulofera ei òf E gulofera ei. Kon yama na spañó? Segun mi golofera. Go kon? Ku. Paso e ta pasa bo e rabo kaminda e ta pasa ta den e área di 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 e lugá di di pupa ei. Ok, a kabuya lo les tin buis. Un si dali es desinfecté de vez en cuando si. Por di ta. Ta einan e ta pasa pe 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 kos si e keda un kaminda, bo comprende? Anto ya una bes ku bo strip nan hala e kos ei mara riba e buriku su kurpa. Anto e sia ta bin sinta riba djeinan pa keda banda asina ku nan buriku move anto e koi ta anda. Culo fera bo di nan debe na spañol? Culo. Culo culo ah culo ke men ok te tiene ma gulo fera ok tin diferente Kulofera? Bulofera. No, esei ta ta vershonnan, variante, laga mi bisa nan. Pasobra tin ta bisa gulofera, tin ta bisa burrofea, burrofea, Tin un par reakshon ku mi ta haña riba mi mi app. Un persona bisa, den prinsipio bo a papia over di sea eliminá buriko etcetera. E di bisa e hende ku tin pensá ei pa eliminá buriku, djis wak e krus ku tin riba e buriku su lomba. So te ta e promé bestia ku a karga Kristu. Des bo buska moda di eliminá e buriku, bo tin problema na Boneiru ki sigur. Manera bo a kuminsá bisa ku ta tin hopi hende ku ya ta den desakuerdo pa eliminá buriku. E dos ta e pregunta, Kuantu koló di buriku tin aki na Boneiru? Bon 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 pregunta. Bon pregunta. Tin ami ta kleurenblind, mi por bisa bo. Pero mi a puntra hendenan si nan ta papia di un buriku pretu, buriku maron, bruin, un buriku shinishi anto un buriku hopi koló basta blanku. Mas o menos te kuater mi a tende. Un shinishi blanco pero no blanco blanco anto e maron anto cu e preto. Esey ta mi fuentenan. Eynan como mi por bisa eynan como a entrevista ti eynan ta Compatili 92 aña. Mi a entrevista Buchi Frans 90 aña. Uchi Frans ku tin mi sa presis kuantu e Uchi tin Jan Felida ku tin 87 aña no mas o menos ke mi ta nan entrevista e dianan ku ta bin ke mi ta entrevista mas hende riba e top asina bo ta haña un bista ora bo ke traha un documental bo mester buska diferente fuente manera e na yama ora e ta bisa Un persona ta bisa ku e konosé koló shinishi ku hoi. Lana y sin lana, color maron anto cu color preto. Color preto. Kijk e sigur esun esun shinishi ey. Ah, cu hopi lana, so, sorry. Shinishi cu hopi lana. El a skibi e bek aki. Shinishi sin lana tambe tin. Si, shinishi sin lana. Diferente sorto, no? Si. Chata, chata ku a papia dje sora, chata por por a konta su su tata tata tin un buriku, un koló masha spesial, es buriku tata grandi i e ta tin un koló liso manera un un ta por bisa shinishi, mi sa ki mester yama e koló ei pero un koló masha bunito. Esun esun manera bo ta bisa esun manera blanku ei ke no ta kompletamente blanku, esun. Ta un color masha bunita mes di burico. Mi a yega mira e poco tempo den Tera Cora. Grandi, bunita. Sí. Awo, mientras tanto nos tabata papiando e ma Google e mijn ezel ku mijn dier un rato ei, e ta pone, si bo Google bo ta haña mijn ezel, e mama, e e yewa ta un burico. Sí. Esei tambe un persona a yama mi bisa. Vice versa. Ke men si bo google bo ta bay Ok, si google, ok. Pa mi no a bisa un kos robes, no a bisa si, bo ta bisa si. Pero un mula, un hecho ta asi ku un mula no por reproduci, no? E no por reproduci. Ok. E por hasi tur su kos ku ne ke pasa un kontentu, pero nada ta bien afo. Ok. Nos tin un oyente mas na liña, nos ora ta yegando. Oyente, bo ta den aire. Ahan, boy, tambe mi a yama bo. Awel, na kunuku, tempu ku mi tabata mas yòn, na kunuku nos ta tin un buriku blanku, pero yen yen lana su kara ta masha bunita mes. Masha masha bunita su kara ta ta. Ta tin dos koló, e ta blanku blanku, anto riba su lomba ta tin manera un strepi pretu ku maron bai abou. Ta masha bunita mes. Mi ta blanku mi koko lechi. Da ke strepi riba su lomba. Hopi nechi. Kere brida ke ami ta pasa entrevist'é riba asuntu buriku pero ta bo brida. Awor si. Mas mas fuente bo haña ta mas mihó no pa bo ta lista. Y manera bo menciona danki brida manera bo menciona boy ta importa importa e buriku na pues a bin mas rasa no ta por tanto ta un solo rasa a bin di buriku tin mas rasa. Anto loke Brita ta menciona e tipo di buriku ku hopi lana, bo ta mira nan tambe ku mane tipo mane pony nei ku nan kasi nan lana ta tapa nan wowo ku periodicamente mester korta e kos nei pa e bestia mebe so e tin mane un kreef ku ta kai den kara asina yen yen di lana. Anto tin esunnan ku praktikamente nan no tin lana nan nan kupa ta liso. Okay. Bon, kin mi a yega ora ei na mas kos di mi ta pone den konteksto históriko di buriku. Nos ta papia di garoshi mes di buriku na. No, si yega no, nos tin ku. Aba papia di un garoshi di tayer ku ta den tayer na Brion. Dies minuti? Tin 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 Micho, Micho, Micho of Micho, Michel. Ta lubida riba Brucha tambe ku ta tin su buriku Barceló. Barceló. Anto ta ken a dal ku auto mata? E ta bisa, e ta bisa ku ta Urba no, Urba dal e. Urba di no ante, ta e buriku bin dal den su auto no. E bena dal den otro no. E ba e buriku, e buriku di di Brucha. Nos tin oyente, oyente bon dia, por ta den aire. Bon dia. Bon dia nos tur hende den studio ei. Tambe nan yentenan. Bon dia. Boy tabata menshoná den kuminsamentu no e asuntu di karni di buriku komo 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 alimento, komo alimentashon pa kome. E ta zona straño. Ami ami no ta kome. Ami lo no come ni mi ta kere mi ta e purbe tampoco pero tin hende cu si ta come carni di cabai cual ta parti biefstuk ta un carni masha limpi mes o mi no ta kere cu tin masha diferencia entre e dos nan ta uno. Otro cos cu mi kere bisa ta cu mi ta haña cu mester bin un un maneho di di e asunto di buriku pasobra e no e no ta e no ta manehabel tin tin organisacionnan ta cria buriku pero un maneho mes di buriku con na unda kico mester haci cu nan na unda nan por bay na unda nan por por yega of con ta con ta con ta cuida nan of cria nan pa nan no ta un estorbo pa otro hende di dos cos mi kier sa cu si boy a tin informacion di dje of si tin algo di dje pasobra ta interesante tambe. Cual ta cu na diesnuebe sinkuenta i shete a sali un decreto di Nacionnan Uní cu ta basta cu abuso cu e burico e mester ta un bestia liber, akinan na Boneiru tambe, ke ta mundialmente. Anto e momento ei algo a sosode cu e buriconan kinan hopi hende laga nan bai segun mi comprende of nan a bira mas consciente di cu e bestia ta un bestia proteha. Mi sa cu boy tin informacion dje anto con esey a bai na e momento ei na Boneiru. Den buki di Hartog e ta menshoná ku den un sierto momento bèrdat den e añanan ei nan a deklará e burikonan vogelvrij. Ma tur hende na Boneiru aki por kue un buriko kria na nan kas. Mi ta skucha na radio. Sí, pero si oke, nan por nan por hasié. Esei no no e burikonan ta di niun hende. Esei mi ta kòrda e ta pone tambe den buki di Hartog nan a deklará nan vogelvrij. Ku bo lanta buis ku bo ke un buriku na bo kas bo ke kria, segun ami no tin niun hende, niun instansha ku por bisa bo ku bo no por hasié. Pero bo mester kuid'é bon si, dun'é awa, bo sa, pasobra es loke mi problema ta no, buis ku tin e señora ku ta manehá e santuario di buriku ei, e ta hasi komo si fuera te ta doño di tur buriku na Boneiru. Mi ta garantisá bo buis. Tio, si boso ta disidí di bai kria un buriku na boso kas, un buriku ki su peso no di grandi, su pia ta lastra bou, pero tio, ah no, tio tambe no ke peso ku tin oyendia bo ta mata e buriku, bo ta manka e buriku, pero bo sa, òf laga nan pone si un hende lanta. Puntra wei boy, si mi disidí Ku mi ta bai usa buriku pa mi medio di transporte awor aki. Segun ami no bo ta maltrata e bestia, bo no por niun no por ami si segun ami niun no por para bo, pero e señor ei por bin bisa si ta maltrata e bestia, nan ta manda OM pa bo ku yen yen kos ku a sosode. Kon a mira sosode na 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 Boneiru aki bo sa kon e koi ta e koi ta bai ke men di e borico ta di ñuende mi ta kere ñuende por stroba bo di hacié pero bo mester cuid'é bon si no no Paso tin hende ta maltrata borico si si esei si ta ta berdad pa un manera ta ta un punto pero loke Eric a puntra hoy ta segun ami mi por chèk mas zuiver e ta pone den e buki di Hartog esei si e ta pone bou di un subtitulo vogelvrij. Anto e ta bisa ku nan laga por tin oyente na liña, oyente por ta den aire. Bon dia boy. Bon dia. Tene ki Mario. Mi tata ta tin buriku. Poko dia mi pon buriku hinke den kunuku pa mi kri'é. Asina mi tin garoshi pa mi disi garoshi e makamba nan ku a bisa ku a kria buriku ei a bin bisa mester sak'é. Tampoco a pasa. Anto nan haña si placa di gobierno, nan ta haci un dono cu e buriconan den den cosera. Mata nan, mata nan. Ok. Masha danki. Danki Mario. Mario ta Mario Cecilio no? Mayon. Mayon su tata Marco. Si. Ta tin su Ta burico. pa segun ami por ta mi ta robes of casi no. Segun ami Mayon ta e Ultimo ultimo hende na Boneiru ku a kore buriku. Sinta asina un hende por yama bisa por ta na Rincon por ta Retiun pero segun loke mi ta bisando aki ta aña setenta i no aña ochenta nan i kaba. Paso riba mi prome buki ku mi a publiká Salu di Bida mi a laga segun mi ta Roy Wanga mi a pinta un pinta un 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 buriku di e buriku ei ku marko riba dje mi a saka e potret na kai di Boko Noord ei banda ta biba to e ku a impreshoná mi no den e tempu moderno ei dekada ochenta Bo ta mira amo kore bia bou ku su buriku. Por ta, por ta, por ta. Mayon mes por bisa. Mayon mes por bisa ahorita tambe. Oyente por ta den aire. Hallo. Bon dia. Bon dia. Boy, ta De Sousa, konta ku bo. Aha, Paolo si tende. Tende ki mi amigo. Basha bou. Marco Cecilia, mi ta tin honor di e traha ku nan tempu na slachthuis. Anto tin bia e ta bin traha ku riba buriku. Si mi no ta era, e e buriku yama Estrella, un kos asina. Pero definitif e tabata bin traha tani bia ke el a bini, e ta bin riba su buriku. Mi ta papiando di aña 87, na 86. 87 ainda e ta tin su buriku? Si, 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 den kareda na e, si. E tabata un grandi, un èfende plasentero pa anda kuné tambe. Oh, pa kome buriku, Luis? Klaro ku si. Te? Baba i kome? Si, bon, m'a bis'é tòg den herensia. Si, bo bis'é, ta bis'é, expliké ora. Te di ki, mi amigu, laga mi sa un kos, no? Nos ta un lugá bendishoná. So si bin kake, si si e koe covid sigui ku kuminda stòp, nos tin bòshi kuminda, yuwana, nos tin tur loke ta e paranan i buriku. Un steak di buriku, mi amigu. Kere mi, zuiver. Como ke sopi yuana ku mi laga pa bo pudi? Aha, be koe ta pidi pa mas, masha tin. Bo laga mi sa no. Na, ah, mi amigo ta manera bo bai ma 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 come. Bo sa dia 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 mi tin trabou mas mi ta kushina ku boso. Mi ta kumpre sigur, anto please no kita e kuero. No kita e kuero, so bo ta daña tur su smak. Ok, danki. Feliz dia, te no. Luis de Souza. E ta bisa ta ta slager e ta e un lumito di buriko den na ba malo. Sí, dikon no? Dor e e kustumber ku nos un lanta òf ku tin hende ku ta bisa ku e ta kome p'esei e kos ta den bo ku bo ke kome pero ata Tin hopi tin hopi historia bo sa nos no ta keda kla mi ke mi kere papia di Kola Felida ku su buriko ku ta yama Dusman ya tin hopi kos mi ta kere aki dos tres siman nos ta bin bek. Ku mi ta bisa e ora di al ku Michael pa nan bin pa nos sigui papia. Pasobra tin hopi kos. Tin por ehèmpel den e buki ki den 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 buki di historia e mesun e e Casper Lodewijk van Uytrecht aki a hasi un konteo di buriku na aña dia diesun di febrüari aña diesocho bintisinku. Anto kon nan a logra haña e e burikunan ei? Na na basha awa sa na posnan ku ta tin anto nan esaki Pater Brenneker ta skibi e ta bisa ku e nòmber Gurubu ami ta kere den e teoria di Brenneker aki e nòmber Gurubu ta bin di kore buro paso nan a kore pa hunta e burikonan pa yega nan pa nan konta nan anto e ora ya e nòmber a bira Kore buru, anto lo bira kurubu. Esei, ami ta kere kurubu ta gewoon tur nòmber inchan e ta, Arawak, pero e ta interesante pa sa. Un minuto keda nos, un minuto keda nos boys. Nos tin ku finalisá e programa aki awe, pero aki dos, tres siman mi ta bin bèk. Otro siman nos ta buska Chinta pa bini e programa pa kòmbersá. I ora mi ta kòmbersá tokante Dusman, e buriku di di Kolá, nos a papia di e mansament di buriku. Micho Provence ta un especialisa den esaki ke men ta dochi bakeso kon e mansamentu ta bai pone esaki usando riba su lomba usa tur e detayenan ei nos lo bin kune e ora ei aki dos tres siman nos lo sigui papia tokante buriku danki tio Roly danki Luis Danki pasa un bon weekend.